Selam. Bugün işten çıktım. Sonrasında spora yazıldım. Yaklaşık olarak 1,5-2 ayda 10 kilo aldım. 10 kilo, şakasız. O yüzden spora yazıldım. Bir yıllık bir program ve düzenli gitmeyi planlıyorum tabii ki. Spora yazıldığım için 2 tane tayt aldım kendime. Günlük hayatımda çok fazla tayt giymiyorum. Spora başladığım için ihtiyacım vardı ve 2 tane aldım. İkisini de Decathlon'dan aldım bu arada. Bir tanesi şöyle. Yanında Decathlon değil, başka bir şey yazıyor. Bunun ne kadardı bu? Bunun etiketi var mı üzerinde? Yani ortalama fiyatları 250 lira falan. Gayet hoş yani. Ve dümdüz tight. Yine Decathlon'da spor markası olduğu için bu bir tık daha penye gibi. Decathlon'da yine spor markası olduğu için gayet okey bu arada. Baktım spora çok sarıyorum ve hayatım boyunca spor yapacak vaziyetteyim. Giderim Nike'dan da alırım. Sonra ben işteyken 2 tane kargom gelmiş. Bunlar kitap kargoları. Bu ne ki böyle? Anlayamadım. Bunu hediye mi göndermişler? Bunu ben almadım. Ben bu kitabı almadım. Bir tane global piyasalar. Bu kitap yani mağazada şöyle ki Zorlu Center'da bir tane kitapçıya girdim ve bu kitap 400 lira falandı. Ben internetten, Amazon'dan çok daha uygun aldım. Evet, benim kitabımı yanlış göndermişler. Warren Buffett tarzı diye 2 tane aldım. Bunun bir tanesini bana ofisten kitap hediye eden bir arkadaşım var. Ona hediye edeceğim. Bir tanesi de benim. Hepsi
ikisinin arasına kitap ayrıcı koymuşlar. Neyse, bunu yarın arkadaşıma götüreceğim, gösteririm. Çünkü piyasaya göre, yani gidip H&M'den bile aldığınız bir tayta göre inanılmaz uygun fiyatlı. Çok ince değiller, çok kalın da değiller. Bence gayet ideal kumaşlar. Ben dediğim gibi spora başladığım için aldım. Günlük hayatta çok fazla tayt giymiyorum. Zaten son zamanlarda aldığım 10 kiloyla birlikte hiç giymek istemiyordum. Neyse, vereceğiz. Zayıflayacağız, geri formumuza gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Seve seve yapacağız yani bunu. Neyse, benden bu kadar. Saat 8:30 oldu ve bu kızın ders çalışması gerekiyor. Ve bu kız çok yorgun.